Hello everyone, norok jotono haino hai ani kwtal vlog o lamsogo. Hinkhe tabuk hinkhe ang gel korom, tabuk khaktop drop, hinkhe mosdeng dengnani bagwi yango khugwi tongo. Bwsli bo kotorma kotorma kisa kisa rakha bwla, bwswk tabuk no chanani thik mosdeng rok hwnkha hinkhe belai khe belai chikon hinkhe bo mosdeng chathokya, hinkhe tabuk no thik wngjak sokha, hinkhe tabuk obono saigrana. Ani parcel tini sokpaikha, miya sokpaimani do, hwnkhe miya narwkmaliya hor wng thangkha, hinkhe a parcel rwnai bo bini rang mai narakha ta, hinkhe tini ang narakha ta, bono rang ma rwkha ta tini khe. Hinkhe omo tamo wngkha na bisingo norok nugwi no saimankha na. Bwskango fashion rok hinwi swijak, hinkhe tabuk unboxing khailaigwna. Hinkhe tabuk khuluklaigwna tha. Tamo rok jani sok tongphaikha, pathor rok na sok tongphaikha. Soi soi manwi sok paiya kwrwi. Checking khailaigrana ta, haino se tabuk online o manwi order khaikha hinkhe tabuk nwng jekunu order khaikha hinkhe mane o je rwmani amo sok paiya mamang hinwi khwnao bisi. O ma tamo bo? क्या है ये? ये क्या है? क्या है ये? Tamo bo? Syrup tamo kha. Omo se soi soi order khaimani do. Lotus no order khailang bo ang bo. Camera bo tang clear wnglangliya. Iko. Hai market o khe bwswk bono? Market o da 10,000. Nugwi mankha na norok. Ang online order khaikha ta. Face wash rok bo sok painai tongkho ani kwbangma manwi order khaijaknai. Norok nugwi mankha na omoni price bwswk o jaga o iko nai naidi. Hinkhe tabuk khulugwi nailaigrana ta abono. Ani Lotus Papaya Cream. Wow. Wow. Guys, norok nugwi mankha na iko bwswk khe kahama kotorma Myntra ni. Waisa phano guys, ang Myntra ni manwi rok o jaga ni product kaisa phano najaya kho ta, tabuk ani life ni first time nao. Wow. Oh my God, motom mani. Hinkhe ta mwkhang sui phus phulai sinai. Church ni sikla rok o jaga o mogodam tei momphol kainani bagwi samung khai tonglaio. Kheto kwbangma yango. Ayang digi rogo bal baijak tongo. Ayang o bo khwlainai. Ayang side o momphol kainai, yang khe mogodam. Hinkhe jotono khasrang lai samung khai tonglaio tabuk. Hinkhe tabuk ang bo khwlaigrana ta kisa. O Jisuni kothoma kahamno chwngle o swngcharo pilainani, o swngcharo pilainani. Kaitorni hani bagwi samung tangnani, bini kothoma kaham chwngle pirnani. Kaitorni hani bagwi samung tangnani, bini kothoma kaham chwngle pirnani. Phaidi takhuk song norok achuk ta tongdi. Phaidi bukhuk song norok thuwi ta tongdi. Maham dilo lamjak se. Kore ang bo khaigena to tabuk. Hamna bonde. Daran de. Satung ni ba lengo ta kisa kisa samung khai paikha hinkhe se ma bathak laio, hinkhe oro tabuk chwng mwkhwi chalainani hinwi baksa khe ba mwkhwi swnamna thangjak, hinkhe ba chwng mwkhwi chalaina hinwi naisingwi tonglaimani ta, hinkhe lebo leng soka hinkhe ba hinkhe haino thwngwi tonglaio ta dara song, hinkhe tabuk khe chamra mwkhwi swnamwi tubuphaikha hinkhe chana nai tonglaio, pura kwchak kwchak hinkhe chai pai tonglaio. Ta phaidi. Para hajili. Oi, jar sa phaidi. Bro, korok slam jup jani ban na. Joto samung no pai pai baikha hinkhe tabuk chwng chanani nai tonglaio, khesiri songlaimani ta, hinkhe khesiri tai tok mosdeng, tok moso kwthwi bai mosdeng swnamjak. Hinkhe tabuk obo chwng chalaigrana jotono pal khe. Oro kheto o no picnic chama hai se ma tong sio pura, hinkhe tabuk chai pailaigrana chwng. Dud chai tonglaio kaham kaham khe. Sarik wngwi tongkha, hor se wngtwi wngtwi nongkha ta hor. Hinkhe tabuk ani tei kaisa parcel haijak wngkha. O waisa phuru kaisa haikhe Myntra ni, aphuru bo tabuk bo haino hai teisa Myntra ni no, tei kaisa parcel norokno aphuru samani ang ani face wash tei kaisa sok paiya kho hinwi. Hinkhe tini se sok pai sio, hinkhe tabuk no ang nawi akui nogo sok pai drop. Hinkhe tabuk omono unboxing khailaigrana, hinkhe norok ani vlog no puilani siming paithak jora nai tongmani bagwi norok jotono no ani hamjakma kha bai khuk bai chubai yapharo. Hinkhe haino hai khwnani vlog o norok bai teisa haino hai malai tong phiro, hinkhe norok ani face wash naina gra di ta tabuk haya de bana.